Ураты дьикти дьарыктаах дьону сырдатыахпыт. Көрдүм ини, иһиттим ини. Нөрөн-нөргүй буолуохтун, үрдүк айыылартан айдарыылаах, көхсүттэн тэһииннээх, амарах сүрэхтээх, аһыныгас санаалаах хахам сирин олохтоохторо. Көрдүм ини, иһиттим ини, биэриитин хаҕалыыр уонна эһигитини кытары бииргэ буолуом мин бүгүн соҕотох Саша Лукин. Дьэ бу көрөргө курдук Туймаадабыт хочотун үрдүгэр кэлэн турабыт, бу манна тоҕо кэлбиппит диэн ыйытар буоллаххытына, бэрт дьикти дьарыктаах дьону кытары билсэ кэллибит. Ол эбэтэр велоспортсменнары кытары тимир көлөлөрүгэр олорон баран атахтарынан тэбэ-тэбэ айанныыр дьоннору. Тэре бардыбытара. Көрдүм ини, иһиттим ини биэрии. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияттан. Көрдүк биһиэхэ бу биллэн это биһи билэбит. Федерация велоспорта президенэ буолар буолбут. Председатель правления диэн буолар. Председатель правления. Ага. Оны кырата кылгастык кэпсээн биэриэххэ бу. Хаһа сыллаахха тэриллибитэй, тоҕо тэриллибитэй, ким көҕүлээһининэн, уонна хайдах үлэлиһиддэрий? Бу федерацияны улана 2003 сыллаахха мин тэрийбитим. Ок, ырааппыт эбит. Онон быйыл биһи юбилейбит буолан турар. Ага, 10 сыл бутуругуна буолла. Оччолорго булана 2003 сыллаахха куоракка уонча кэрэ велосипедист бар этэ. Онтон билин булана куораты көрдөххүтүнэ булана велосипединэн айаннаар киһи иһэр киһи обыкновенный туох город город пейзажын туга персонаж булан хаалар. Күнтэн күн элбээн иһэллэр. Күнтэн күн элбээн иһэллэр. Сыл аайы велосипед примерно уонча тыһыынча велосипеди туһаллара буолуо. Антон тох ханааттанан бу велоспорт ассоциациятын тэрийэргэ хананный? А, ну, тон туох мин эмиэ бэйэм велосипедте олох кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн. Биир вопростаах ханнык билэһиттэн хаалабыккыный? А, школьник буллайыттан. Урал игин Камагин бар буоллар этэ. Онтон булана биирдэ арай көрбүтүм. Ынырык үчүгэй интернетке көрбүтүм ынырык үчүгэй велосипедтер бар буолбуттар эбит. Аха, илин амортизатордаах, кэлин амортизатордаах. Оны көрөн баран аха бу Саха сиригэр куоракка дьоннор кытта бииргэ хатаалаары хайаары под флагом федерации диэн ону санаалаах тэлийбитим. Вот. Билигин булан уже ону сылбытыгар дьиҥнээх уже спортсменнар бааллар. Көрөргө курдук шлемнаах араҕана велосипедтэр барыта бааллар. Шоссейный велосипед, кросс-кантри киэнэ, скоростной спуск велосипедэ, BMX. Урут, урут Уралес, школьник, салют тен арахсар буоллахтарды били олох киһи иин хатан Билигин туохха велосипединэн спортка боланна отучча көрүҥнээх. Ол көрүҥ аайы барыта велосипедэ атын геометриялаах, туспа көлүөһэлээх, атын диаметрдаах, барыта атын велосипедтэр ордук. Анаан минээн оҕоллубут. Анаан минээн оҕоллубут, аха. Холобура, хайаттан түһүүгэ ыарахан, үчүгэй амортизатордаах велосипед наада. Онтон ыстанар игин буоллаххына булана эмиэ чэпчэки оҕус гынан баран бөҕө-таҕа буолуохтаах. Онтон холобура ити тугунан асфальт суолунан айанныыргар булана ынырык намчы гынан баран сыгдам ынырык оннук велосипедтер наадалар холобура. Бу билигин күрэхтэһии буолтар онно буланна кросс-кантри диэн буолар. Онно булан туох велосипедтер наадалар. Специально эмиэ бу туох грунтовой суолунан айанныыр велосипедтер наадалар. Онто эмиэ атын совсем туга геометриктеги. Хайаттан ин түһүүгэ бэйэн түһэн көрбүтүн да? Онтон кыра конечно, тугунан Былыргы Урал велосипединэн, конечно, кыра сыгдыры түһэр буолар этибит. Билигин, конечно, специальный велосипед надо, конечно. Председатель? Мин көннөрү тугунан универсальный велосипед, горный велосипед диэн бар. Контрийный велосипед. Онон бэйэм дууһабар хатааһылааччыбын. Дьэ бу Илья, манна мустан турабыт Туймаадабыт хочотугар, хочотун үрдүгэр кэлэн, хотойдор курдук хомпоруллан туран, туох буола турар манна? Бу билигин күрэхтэһии буола турар. Кросс-кантри диэн аатырар. Ол уланна суола суох сиринэн бу грунтовай дорогунан суолунан игин күрэхтэһии велосипединэн. Бу манна кросс-кантри буола турар, антон сөз хантан эрэ сыттан түһэ дьаллар быһыылаах. Атын билигин эһитини кэтэһэ буолуохтаахтар, уолаттар онно сыыртан түргэнник түһүүгэ велосипединэн. Онно букатын атын спортсменнар, кинилэр маннык сыралаах сүүрбэччэ отучча километри сүүрбэттэр, кинилэр түргэнник түһүөхтэрин наада. Сыпса, сымса. Аха. Түгэһэттэн аллара. Биэхэ, конечно, фуникулер диэн хуохтар, ол иһин булана кинилэр саамай сөбүлээбэт туохтара, бириэмэлэрэ этэ, туохтарын Бисүөттэрин хайаҕа анньан таһарыахтаахтар. Дьэ ол кэнниттэн көҥүл хотой курдук амбара диэки эн этэрин курдук туох бар түргэннэн түһүөхтээхтэр. Ким түргэн, ол чулуу. Дьэ, чоно билин дьэ хотойдор кытары билсиэхпит бараммыт, гынан баран билин бастатан туран бу кросс кантри буола турар күрэх күрэхтэһэр уолаттары кытары баран билсэн кэпсэтэн көрүөхпүт. Эһиэхэ быһыы бөллүө. Ити күннүн акыл аҥаратта. Браво. Хаска диэммит. Көрдүм ини, иһиттим ини диэн биэрии. Саха көрдөрөр иһитиннэри компанияттан. Дьэ бу көрдүбүт. Эн хайда бастыы кэллиҥ да? Бастакы кэллим аха. Аатын уолун ким диний? Торговкин Ярослав Ильич диэммин. Туох билэ эппиэттээххиний? Ол карбоновый велосипед. Баран көрүөххэ эрэ бастакы миэстэ билэһэбит билэһэбит Тимир көлөнү диэххэ. Тимир буолбатах. Оччоҕуна ту карбоновай диэ. Ээ. Онтугута быдан чэпчэки буолар да. Биир илигинэн тааҕы таах көтөҕөҕө. Ата бу катаҕа. Окси. 11 килэлээх. 11 эрэ килэлээх. Онтон ити боростуой туохтар төһө курдук буолаллар? Онтон боростуойдар 12, 14 килэ буолаллар. Это алюминиевайдар. Мен көтөҕөн көрүөхпүн сөптө. Кырдьыктаан чэпчэки эбит ээ. Хоба! Доруобай киһи курдукпун дии. Бу маннык велосипед преимуществота диэн бу туохха сыырдаахха сыыры үөһэ тахарга чэпчэки туох конечно туохтаах буолла дии плюстаах диэххэ да мишураттахха а то аллара түһэргэ куһаҕан то диэххэ ыстаналыы сылдьар управлениетын сүтэрэн биһэр ол иһин итиннэ аллара түһэргэ туохтуга хэрнэ хэрнэ түһэр тоҕустугун Бу бүгүн хас километр айаннаатын ити? Икки куруук хэппэ алта дьиһэ 15 километр. 15-тен элбэх. Төһө бириэмэнэн кэллин? По-моему, 4 ити предварительно. Это вот тренировка чуйдук короче. Бу манна старка туохтан хаалым. Сыыһа тэбинэммин толпа кэннэ хаалаалым. Ити эдэр уолаттар мэһэйдиэтилэр. Лидердэр барааллар. Оны кыргас пояс пус бар дии. Онно тормозтаамы бириэмэ. Илэрээ кым чуйдук диир. Тренировка манна. Интэриэһинэй эбит. Бэйэн туох дьарыктааххыный? Тугу дьарыктанаҕын? Тугу үлэлиигин? Мерзлотка үлэлиибин, институт миротворения. Туохха группа геоинформатики салайааччытым. Бэйэм биэһэн атталаахпын саа. Ата тугу бүтэрбитим? Географияны, ЯГУ, билиҥҥи ХИФУ, урут ЯГУ диэн этиннэр, СГУ буолла. Географияны бүтэрбитим уонна 90 сыллаахта институкка үлэлиим. Оттон бу карбоновай көлөҕө диэххэ дуу, эбэтэр уопсайынан билэбиэккэ хас сааскыттан сыстыбыккыный онно хайдах эйиэхэ бу? Бастакы биһи былыргы поколениелар бары билсин. Үлэбит ханнык эрэй? Бастакы билсибитим школьник этэ. Первый кылааһы бүтэрэрбэр үчүгэйдик бүтэрбитим манна. Ийэлээх аҕам бэлэхтээбиттэрэ. 65 сыллаахха. 65 сыллаахха. Онтон Онно хытым дуу. Онно улан это велосипедный спорт диэн дэриэбинэ оһох улаханта. Мээнэ это туохта күрэхтэһэр этибит кыра туохха. Тол аҕаны билэбиэттэн хаһан элбэх бутахыны. Оһотон шоссейнайдар биир-икки баар ол физкультура учуутала көрөр этибит онно онно тыаҕа оннук велосипед синньигэс баай көлөһөлөөх туох практичный хуата. Онтон бу мин бу маннык кросс-кантрынан дьарыктаммытым бу 2000 хас хаһыы Сэттэ сыллаахтан дьарыктаммыт. Оторут мин марафону сүүрбүтүм. То бу велосипед ылыахпын кытта дьулуурга сүүрэр этим. Оны туох баар марафоннары барыта сүүрбүтүм. 42 сүүрбэ, 30, 42. 100 километрга сүүрбүтүм. Это мин мээнэ любительбин, спортсмен буолтах. Киһи таҥаскыттан, хапкыттан бу карбоновай көлөҕөттөн да көрдөхүнэ туор олох адьака профессионал киһи курдук күндү. Кэһэйэн кэһэйэн кэллим. Тоҕо диэтэххэ, кырдык хотторон биһэн, ну бу технический вид буолла дии. Мантан оһуба тутулуктаах, холобура, ити подшипниктарын аты мин буоллаана ити шоссейнайга им олох биллэр. Оттон оҕо уруу дьиэ кэргэн. Аты миэхэ үс оҕолоохпун, үс сиэннээхпин. Онтутар бары билэбиэттээхтэр. Кыргыттарым дьарыктанар этилэр. Аты билин бары ыал буоланар пока тохтоох кэргэним билсиппеттир. Аты ломтукайын барааччыбыт мунна миэхэ Биһи көрөөччүлэрбитигэр бу кырдьык ымсыыра да көрөр дьоннор баар буолуохтаахтар. Бу кырдьык маннык олорон наһаа да үчүгэй дьарыктаах дьоннор индианыылары булу туох диэн хүбэлиэн этэй? Туох көмөнү биэрэрий? Киһини тугун таһаарарый? Туоххун кытаатыннарарый? А тут кытаатыннара диэн мин тугу кытта холуохпун сөп. Так сүүрүүнү кытта мин бу пульсометрдаахпын сөптө. Бу тугу калорияны бартын ааҕар, нагрузканы көрөр. Сүрэхпинэн. Онно сүүрүүгэр буола хаамай улахан нагрузкалаах эп. Уонна били суставтарга хаамай гына кырдьаҕас киһиэхэ. Ата билиспиэ буола кырдьаҕас киһи үчүгэй. Умеренная нагрузка. Суставтарга нагрузката суох. Уонна бэйэм туохтугун сыыры тахарга үлэлиигин, аллара түһэргэ уже ханньанар буолаан. Ото сүүрэргэ бу оннук буолбатах. Уонна өссө тугунан ориентированием дьарыктаным, быйыл эмиэ сүүрбүтүм. Республикаҕа постоянно сүүрэбит. Биһи команданы яҥсылар буоллаайы. Чэ, Ярослав, махтал, олох наһаа үчүгэй кэпсээтин, кырдьык көрөөччүлэрбит көрөн ымсыырбыттара да буолуо. Онно чэ, инники ситиһиилэри, сыалын-хоругун туолан истин. Хайана, олох хаһан даҕаны көрбөтөх билэһэпиэтим турар эбитти. Дорообо! Дорообо, Саха сирэ. Эй, хахалы хаҕарар эбит онно. Можно, да, с вами пообщаться? Да. А ты что за байк такой у вас? Это Нирв Switchblade 2013 года, чоппер. Чоппер? Да. Чоппер это... Чоппер это формат вилки, он как у мотоциклов идет, длинная вилка, и посадка как у мотоцикла также. А, понятно. Ну, у нас была передача, где снимали про мотоциклистов, там тоже был мотоцикл такой, чоппер, да, да. У них отличается. Это оттуда же. Оттуда же, да? Ну, они рассказывали то, что у них из-за двигателя, из-за двигателя так назвали. Ну, Чоп, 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 чоп. Да, еще из-за формата вилки, чем длиннее вилка, тем, тем лучше чоппер считается. Это, то есть как Харли Дэвидсон, да? Да, вроде того. Ну, этот велосипед, он идет для души. Он не контрийный, он не спортивный, это просто вот ездить для души. Если сравнить, велосипеды идут, допустим, стандартные вот такие вот, они идут примерно как спортивные машины, как легковушки идут, то это уже класс лимузина примерно так же. А вот это тоже вот у него самого было или это Нет, такой это апгрейд? Уже, это, да, это уже апгрейд, черепа это уже мое, это вот, чтобы все слышали. Понятно. Да. Катя, а можно на нем покататься? Да, конечно, пожалуйста. А, yes! Спасибо. Надя, держите, я поеду. Вообще классный байк. Ну, сперва как-то было непривычно. Ну, потому что, да, посадка, да. Я впервые вообще сижу на таком интересном велосипеде. Спасибо. Дьэ күндү көрөөччүлэр, көрөгө курдук бу билэпит. Урал да Уралец да курдук, школьник да курдук буотах эбит олох. Киһи кырдьык олордоҕуна дууһата ыламньыйар, олох ханаан көтөҕүллэр, ол атын киһи курдук буолан хаалаҕын. Хана! Хомпорун хотой уолаттар, дорооболорун. Здорово, Хаска диэмин. Дима. Дима, Хаска. Боря. Бу көрдүм ини, иһиттим ини диэн көрдөрөр иһитиннэр компанияттан кэлэн ийэхэ ыалдьыттыгыт диэбит. Хай ыдьаҕытый? Э бу хатаалы дьот. Мэне Мэне хатаалыыр. Отон мэне буолбакка биһи биһи хоббибыт курдук. Ол иһин биһи свободный бириэмэбитигэр үлэйин хайаабакка биһи маннык бириэмэ буолла даҕаны сразу хатаһаллара бараҥҥа. Тара бу көлөҕүн көрдөрө-көрдөрө кэпсээн иһитиннэр бу хайдах туох уратылааҕый? Дьэ, биһи великпит буоллаҕына, просто билигин кантри буолбутун курдук великтэр буотах. Биһиэнэ буолла двухподвестар, ити иннигэр уонна кэннигэр амортизатордаах, усиленный рама. Амортизатордаах диэн тохто. Айаннаан биэргэ сымнатан биэрэр. Аха. Кэннигэр иннигэр ымнаас буолар. Ону Комфорт буолар. Аха. Бэйэтэ крузак курдук буолар. Оны буолла биһи ол улахан туохтара трамплиннары инстана бу бу көрөргө курдук бу бу антаны инстаннахпытына сымнаҕас улаханнык өлөрбөххүн туоххун даҕаны. А так если ол оҕонноххуна хайатаххына ол велигин мээнэ алдьаммат. Кытаанах диye. Аха кытаанах. Кырдык турарын көрдөр эрэ. Уонна бу туохтарын кэпсээр. Амортизатордарын көрдөр ханна бааллар. Бу бу задний амортизатор бут. Бу мантыгай буолла бу кэнники подвеска үлэлиир. Инники баттан көрөххө эрэ. Хоп, хоп. Кынар эбит, аха. Уонна иннин. Ана Никита бар. Окси. Бу манды бу көлөҕүн хантан ыллын? Бу куораттан тыластын дуу эбэтэр? Хантан эрэ мен интернеттен Интернеттен хакастаабыппыт буолара. Мээнэ манна аҕалбаттар. Туох ханааттан эн бу кросс-кантринан буолбакка, BMX-инэн буолбакка, тоҕо даунхилл таллын? Даунхилл буоллаҕына быдан эйиэхэ свобода биэрэр. Мээнэ маннык хайабаххын. Куоракка ол BMX-ынан ырааппаххын. Куорат эрэ быһыынан сылдьаҕын. Ото даунхиллга буоллаҕына быдан элбэх адреналиннаах, туохтаах. Оҕон доҕун булаҕын? Охтоҕун аха. Ол иһин бу маннык каскалаахха. Эбэһэ каската хоқ кыдьыбаххын. Буоллаҕына рамата американский. Эн билэпеккер көрүөххэ Маны уруохха. Маны ууран баран эн билэпеккер. Касканы атын киһи кэтиэхтээх. Оны билэбит. Мээнэ сиргэ уурбаххын. Мээнэ сиргэ уурбаккын. Бу буоллаҕына мен иллэрэ икки сыл анараа түгэр ылбытым. Бу Америкаттан хакаастаабытым eBay-тан. То барыта тус-туспа кэлбитэ. Рамата, вилката, уруулайын барыта тормоһайын барыта тус-туспа хакаастаан хомуйбутум по запчастям. Өптө бу эйигин республика барыта көрөн турар. Дэриэбинэ ыччаттары ымсыгыра көрөр буолуохтаахтар, эн билэппиккин. Сыаната төһө болорый? Оттон биһи буоллаҕына маннык өссө туох бар эконом варианнар бааллар. Ол буоллаҕына, конечно, мөлтөх соҕустар, а так бу бэйэбит кэммит сүүс иһинэн буолар. Мотоцикл сыаната ба, тала массыына сыаната почти. Уопсайынан бу дэриэбинэлэринэн иин бааллар да оҕолор маннык даунхиллынан дьарыктанар. Дэриэбинэҕэ биһи буоллаҕына мээнэ киһи хатаһалаабат. Биһи буоллаҕына бу бэйэбит трасса оҕустубуппут, хас да трассалаахпыт. Хаһыаҕытый? Бэйэ сүүрбэччиги киһибит. Дьэ сүрбэ буолан бу күрэхтэһиигэ бэйэ-бэйэҕититтэн бэйэ-бэйэҕитин кытары күрэхтэһэҕит. Оннук диэххэ Ким ким үчүгэйин. Бу Саха Республикатын таһыгар ханна эмит фестивалларга кытта сылдьыбыккыт Саха Республикаттан тахха иликпит. Онтон чэ тахсыаххыт. Тахсыахпыт. Сыл ба. Бар. Сорук ба. Бар. Дьэрэ даунхилл уолаттара, хотойдор, көрдөрүҥ эрэ, хайдах хайдах айанныыргытын, хайдах күлбүттэр оҥороргутун. Дэрэ күөх экраны көрөөччүлэр көрбүттэрэ буолуо. Уолаттар дьэ олох кырдьык хомпорун хотой курдук олох Федор кэлэн ааһан хаалаллар. Ол киһи өйдөөн көрбөккө да хаалар. Кырдьык оһуобай эбит. Махтал көрдөрбүккүтүгэр. Махтал оһуобай эбит. Өссө да элбээн иһин, өссө да кэтэрээн иһин. Дьэ уонна түмүк тылларгын кыратык биһи көрөөччүлэрбитигэр Борис тириэтэрэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин уже аныгы олох кэллэ. Ол иһин билигин уже доруобуйа туһунан токуйдуохха наада. Ол иһин хатааһылаан, великка, оннукка-манныкка дыханан особенно хайан үчүгэй буолуо. Чөл олох! Чөл олох. Дьэрэ, күөх экраны буччайын олорон көрөөччүлэр. Доҕордоһуу болуоссатыгар кэллибит. Манна уолаттарбыт уже хатааһылыы ыыталлар эбит, баран билсиэххэйин. Дорооболорун! Көрдүм ини, иһиттим ини диэн биэрии. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыттан. Иһитиннэри кытары билсэ кэллибит. Даунхилл диэни көрдүбүт. Кросс-кантри диэни көрдүбүт. Дьэ, ону бу B BMX диэни көрө кэллибит. Эн аатын буолу ким ньымаларый? Ой, болу. Володя. Ага. Володя, уонна? Коля. Володялаах Коля. Кэпсээн иһитиннэрин эрэ, бу тугуй? Туох уратылааҕый? Тоҕо кыраный? Улахан велосипедтан как? Бастаан көрөн бу улахан баай киһи кыра баай билэбиэтинэн хатаһалыырдарын хайдах-хайдах буолбут дии санаатым ээ. Ол тоҕо маннык буолар эбитий? Дьоннор мени кайлар, эдэллэр, кыра велосипедын тоҕо жаан дииллэр, улахан баай раарын диэн. Ты күлүгүн асылар, конечно. А так будет, ну, специальный велосипед маннык колбаяга саҥалааһыҥҥа түрүк оҥорорго удобный. Доктор ыстаҥалааһыҥҥа уонна Түрүк оҥорорго. Түрүк? Ага. Түрүк оҥорор? Ага. Хайдах хайдах түрүктэр оҥороллугуну? Ты раз 360 градусов от ямы, красивый. Круган аргытан потом бара. Рано. Сальты на Онтон тоҕо кросс кантри билэбиэтин ылбатын тоҕо именно BMX талдыны? Кросс кантри скучно ба. Ай, надо, надо, надо. Бу онон буллана. Даунхилл мен шүгөн, но ай, верхана. Тэн город иһигэр буллар. Ага, город иһин түркүман түрдүг. Асикана богдюрдуролан кытана. Харана. Түргэн тия. Тоҕу дай кэпсэ. Уопсанан билэбиэтин бу туохтан туохтан тутуллан турарый? Туохтааҕый бу бу тугай? Пегин Пеги называется вот, Гриндига наманы. Атаккан урукка хэпинен. Что мы, наверное, другом урукка хэп, конечно. Это одначе мен. Педален пластмассовый была. Удобный. Типчики яна. Оксана велосипед келет где-то 9 келе болар. Средний, нормально. Володя бэйэн үөрэнэҕин дуу, эбэтэр үлэлиигин дуу? Мин үөрэхпин бүтэрбитим. Ханна үлэлиигин? Билим пока үлэлээппин. Хатаалы, хатаалы дьон дьарык. Хатаалы даҕа. Та дьарыктана дьон мана. Оттон бу төһө элбэх кытый манна куорат иһигэр BMX-нан дьарыктанар буолаттар? Так где-то төрдүн оҕо бар. Айка! Так, кыра оҕолор манна көрө-көрө онно лейне хатаалырбын көрөллөр, онно онно велосипед ытлаһаллар, бэйэлэр манна күөрүнэ атыллар, онтон биһиэ кэлэллэр, ыйытлаһаллар, хата оҥороллор трюгу. Оны кэлбээн элбээн иһэбит. То үчүгэй олор биир-бире, хатаалыыр бире. Биһиэ как уже учутул курдук буолабыт, оны күөрүтэр трюктарынан. Сылтан сыл уопсанан бу көлөҕө олорор дьоннор, билэһэпиэди миинээччилэр элбээн иһэллэр быһылаха. Хасылна бесси оннун киһи биллэн иһэр. Кыратык туран көрдөрүөн да бу билэһэпиэккин. Олорон көрөххүн хатта кыратык миин. Улаханнык олорбоккун да быһылаха маннык на тура тура дьаанда. Онно маннык бу билэһэпиэппит сыаната төһө буоларый? Төрдөн биһон иһинен буолар. Ай! Чэ, уонна BMX уолаттара BMX-тан көтөрүнөр биһиэхэ. Баалыста, көрөөччүлэр битигэ. Хоп! Оксей! Хоба! Таҕыста! Тэра Коля, олус үчүгэйдик ыстаҥхалыыр эбиккин. Aa көрөн олус дуоһуйдум аҕай. Ким инникке үөрэтэрий? Хантан көрөн бэйэҕит үөрэнэҕит дуу, эбэтэр ким эрэ дьарыктаан чочуйан оҥорор дуу? Э, хоох. Дьарыктаан, э, туох ботах. Үөрэтээччилэр хоохтар, бэйэбит барытыгар үөрэнэбит. Окси, ону хантан көрөн үөрэнэҕит? Интернеккэ видеолар им баар буолаллар. Онно оччоҕуна сүүстэ охтон баран сүүс биирискэ табылла. Охтуу эчэйии элбэх да? Хуу элбэх. Тоһотааһын, оннук маннык уҥуох тоһотааһын элбэх. BMX-бит даҕаны иһин биир эмиэ кыратык эчэйиилээх эбит. Кыра да билэһиппэт буоллар, охторго ыарахан оҕус буолуо. Ыаралаах оҕус. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эһиэхэ бэлэһэпиэт араас хайысхатын көрдөрдүбүт Downhill, Cross Country уонна бу BMX-нан биһи бүгүн биэриибитин түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Онон көрдүгүт ини? Иһиттигит ини?